Ahan mamaktada Meerel Gi Mingsel na mayambu ikok nona taram na uksari. Mayangi mafamda kudol tamjanabagdamak ngasi Sanarembi season 2 Tarengleibi gi 36 suba saruk ado puduna laksari. Wari asi taminaraga kari oirakpa kari thorakpa haibado hauksik mayam punna khangminarasi. Nahan makai yumlai oibana tangdu leitana yum adugi makhada leitabana mapalangda thokna lairamba ado Adomna wangamba amadi mapa masa ani ado sangduna thamoi singna nijaraklaba aduda singulai ani ado penbiri numit adugi ayuk aduda thawni parai setkibana singulai adu penkibana chana phambalda lengsinkhre ayuk nungthil numidang matam ayambada thangjing laikol ado kege miyam pumbana irang langi wasina maram oi fatraba thawai sing ado mana manil naiba ngamkhide athing manumidangi matam ngaiduna fatraba thawai sing ado laikhe thangjing harauba numittu magi laigi thoram amadi harau kumaigi matam ado loiri thangjing laikol dagi harauwagi makol amata taba fangkhidri ashumna harau makolna lepkiba matam aduda fatrabi Sanarembi thawai ado thambal loina duna lai adubu Sanarembi hoigi kunthong ado hek kansinbaga nahangega manataba maung amada masha pumba ado maina sakpagumna fawba horakli makong ado kansinba ngamdri taibang saklo lawtuna thambangi fatraba thawai aduna koi pai duna lei kunthong aduda Sanarembi gi fatraba thawai ado khong hek thangsinbaga maki khongnam aduda tingkhang tumbawna yubugumna khong thangbu thokidri wakhal le khalli kaidaro masano masigi numidang sibo tai ona badawna nahangegi iman manadabadawna karigino aigi khong thangba thokjiba ashumna khanjana duna leiringai fatraba thawai ani ado asingba akiba saklon aduda onthorakli adumna leiringaida kunthong aduda saudaba nipa amagi khonjel amana yum lomdagi makoi ani butamna ashumna laurai hai thawai Meerel lamba chatlo hai senglo masak singado yengden hai ikai khangda bisha laikut lairai da saktaba umang wamang da yahipa nakhoina tawgi naning tawramba ado ngasi dagi yaroi mikup amata panthada kunthong adudagi khongkak wai kro hai senglo nasak singado yengingden hai amok hanna yum asida khongol tagi khanduna samuna mai singado leisilakano aina hairinge sida satnaubuna faragani nakhoigi afaba oigani natrabadi nakhoi animak aigi khutta zairak phanglagani khonjel aduna adumna laurpa aduda fatrabi thawai ani ado ningdol pomli shawngingbana ashuk yam nusitaba sibo fai khangani fatraba thawai aikhoigi itik ado khangangi saudaba khonjel asigi mathakta lanjang ama sangi khalli fatrabi thawai Meerel ani ado ka henba akiba saklon amada saphongba horakli tokpa amukta ukhidriba saklon amada makhoi anina ngamlagani matagum ashumna makhoi ani ado ka henba lisat chatlagi ninglingaida Sanarembi hoigi mamang thong ado mathanda hangdok sarai thong ado hek hangdokpaga phaijom angau setpa nipa ama thoglai makut aduda wayel laksa ama pai fatraba thawai ani asibu chatlagi saibi saithing piragi khanduna ashumna ahal adu thoglakpa ubadagi fatraba thawai ani ado sakam adu khangan hanjinkhre kaithe lairembi imagi thawdok ado ningsinglai thamna laijigumna tanik phawba horakli wakhalda khalli soidri afadungaigi thabakti oiraroi matang si yorabadi soidana kuthiba nanglagani kuthidringai sida thawai mangbana handringai sida selobuna pharani ashumna khalli imung adudagi thorakliba ahal aduna ashumna laurai lairamu khangloidrado santhong pumai lekpa ai leirido lamket amhaibi thawai Meerel sa natik na pasada nungkhong koiba ngamba topna leiba topmaba tinana leiba atinba aigi itik ado khangallagi atiya tarangda khaushaba ainido thawai ani ado adumna hairakpu aduda amuk hanna khongpham thangsiluba yadri
matang sadri yumlai oibaga mukna rubadi soidna mayai ado manglagadi ngasi di chelobuna fari khalli asi khanduna makoi ani ado kap lauduna mathwai mirel ado chingkhidana bahaiduna ani ado kunthong adudagi mamai onkhri santhong pumai lepa laining thoma su sana phambalda lengsin khri maikei ngaurba falefam khangdraba thawai mirel ani ado koi pai pai narak mongsong laikut leiraida sekla gumna ahangba aduda phumang nari pai khai pai roga pambai di leita kaidausi ge khalli wakhal amadi lai warubi arubi mangi makoi ahungi manakta chatlagi ningli athingba ahing aduda sekla maku on fatraba thawai mirel ani ado haunaduna arubi warubi mangi makoi ahumna leiriba adumda laklei amuktang haungna khonglamlaga imung aduda paisilakli ani ado akibagi saklon langkhri makhong makhut sing adu sangna tingthoktuna pendabagi lamyai aduda nangan ga thengnaduna haungna kablai adumna lepna kap aduda arubi warubi ani ado tumlambadagi mikap thorakli warubi na ita kana no imung asida athingba hing asida ningamdabagi maina sakpadawna kapliba sibo hikna makhol siga hairobadi imungdagini mapaldagi nati yamna nakna thangnaba kashtagi mali arubina amu hairei asingba amadi khangdokpana summi mi oiro lai oiro amukta yengmusilao arubi warubi ani ado tumlambadagi hawalakli aduga thangnaba ka aduda changlakli makoi anina tawrumliba pibamsing adu ubada ngakpa phawri fatraba thawai mirel ani ado kaptuna leiramba adu ubada maram hanglubada thokiba thogdoksing adugi matangda loinamak hairakli makoi anisu maram khanglabada awaba ama oiri arubi warubi makoi anina fatrabi Sanarembi thawai amadi thambalgi thawai ado makoi anina thamjinbiri warubi na laising asisu onthokna yelidago hawaina uri yetpadawna sebot mairen mari dawna mahi yalamdai asida hek mapa saduna kenbasi ningjaba pomnamak asi Sanarembi nahak thakiniko loiba naidraba ayekpa asi numit thana leiriba makhai nangdi aikhogi khutta sangba fatabagumani fai tingkhangna hanba tabani lemnadi tokloi arubina hairei itawarubi aikhoi sonthaba yadi warabasu wana lai haraubasida loiba ngaikisi aduga makha kaidoba yabaga haibado khanasi lainasu pangam ngamba yaba nati leibakta usi makhun hutpagumna makha kaidoraga Sanarembi hoigi imungse fatraba thawai singase lichinba yanaba haibado khanasi arubigi wafam aduda warubisu yari ahing adumak loisinkhri numit asigi matung chayol ama haibadi numit taret yi matung ni lamle lamdam lamnungsi wangu khunbu kolibi Tampha lairembi ima magi masai koni Sanarembi gi masada laina laitung paklamba angauba paklamba ado pungpha phari thangjing laina haibagi matung inna Tampha lairembi imana mating pangkhibana ahalgi saklon lauribi Tampha lairembi imabu yengnaga Sanarembi na hairei iben aigi anaba phari nasugi anabasi pungpha phari iben na hidak tawbibadagi nasugi anauba mapok ama iben na pokpiri iben gi singamdraba laman nasuna tonsinjari iben yenghairamdraba aigi saklon nase punghong hongli iben Tampha lairembi imana hairei tangzelinda phau maku hui yeningtha nakentha anida upalopal kaya amasu mayol amadi mana anauba ariba ani ado sinabagumna taibang aikhoisu aduga pangkak oyi aina haidra isu naba fagani haiduna adu isu ngasidi ibena isubu kege moirang leibakta na wagai hibu honduna isubu thinbiranido ngasidi isu iben anigi kainabagi pungza ado yaurakli Sanarembi na hairei ibena aibu moirang tana
ꯊꯤꯟꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯀꯣ ꯉꯁꯤꯁꯤ ꯇꯥꯝꯐꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯕꯦꯟꯅ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ isu iben amuk tangdi tara sindaminakisi ngasaina ibena nangi tara sak ado chanaba langba loirabani isu iben sak saminarasi tara sak ase sarabadi nangi haukraba punsigi wari kaya amasu ningsingba ngamlagani ye mapung phana korau angan mamana lairingaida nangbu hi tonglaga thingbigadabani lao isu ibema isu iben tara sak saminarosi Sanarembi hairei iben nasu kari haigadabano haifong khangdri amuksu yum kige moirangda chatningi aduga amuksu mafum asida iben ginakta lengdana lainingi wakhal pukning thamoi amana ama hai wakhal ama tehek manadi ngasidi iben bu yamna nungsirae ngasidi ahalgi matam oirabi iben bu kaidawnungda thadokna chatpa ado namgadaba mandri iben nangbu nungsibi nongdamba magi karamba thauksinnano isu iben anibu amuk thengna hallaga amuk kaina maisa asi langhalisibu iben nasudi iben bu thadoktuna mafam asidagi khong thangdoktuna chatpa ngamni thajadri Sanarembi gi wadu tabada Tampha lairembi ima ado mitlu pirangna ihauri lairembi magi mitlu pirangna naton naksi aduda sadum chentharakpadi loibi sing awangbadagi singjum laisina chentharakpagumli lai oirabasu taibang migi thamoi ado masak khanglubana pirangni ihauri Sanarembi su Tampha lairembi imana kappa adu uraga kablakli masu mabin ani ado igi yumjau aduda hikna kappi kapkhai kaplaga Tampha lairembi imana Sanarembi do yenglaga asumna hairei kapkanu isugi thabak thauram kaya ama sintha kaya ama lairigi pangdaba maram masina isudi kige moirang pangdaba yaroi isugi thamoi layumda ibenbu ningsingbiba nungsibiba aduna peli maduna isuna ibengi lamal ado singba sakjaroko Tampha lairembi ima magi wadu tabada Sanarembi thamoi ado nauthok-sari hikna kappi hikna kaplibi Sanarembi ado themjinna masu mabin ani ado sakum aduda changlakli Tampha lairembi imana thongba tara sak ado ningthijana sangbi lagi layol thakta thiri mairen samput singju haptuna tara sindam halli Sanarembi ado tara sak ado sarubada kaukhraba magi wari ado khangningsingai magi yumda mapaga maupaga lehoba ado aduda sunattana ahing ama khanthaba tawda wakhalna mang thaduna lokta khongbal tamna lakpada maga sakmanabi nupi amana makhauri saram paiduna metkhiba ado madudagi mahak ado wakhal takhidabani wakhal taraklaba matamda lamlel wangu lamdam masida ahalgi matam oirabi iben asina maki punsi ado kanbirambani Sanarembi ado laitaba yaraktri mapaga maupaga karamba fibamda leiramgadabanu khallubada mathamoi ado fajelli ahalgi matam oirabi mahak pusu hena nungsiba hendalai thawai kanbirakpagi mahaki laman ado hena tonboita ninglaklei Sanarembi na tara sindamlingaida wangu Tampha lairembi ima mahak ado wangu turel mapal aduda lepi ima mahak na leplaga asumna turel laiza sangjau ipak aduda yenglaga asumna hairei hada singu khoyum lain thau saire lakpa thanga karang singda khubam yana leiba wakai hi amatadi hi thabiraklo lairembi aigi samui tengasi amuktangdi pangbiraklo lairembi mahakna Adomna hairakpa aduda saire lakpa ibudong masutari saire lakpa ibudongna Tampha lairembi imagi sama mating ado pangi khalli wangu turel laiza irol nungdagi wagai hi ama mathanta phagalai nau amaga loina thuna hirobak manung aduda hi ado lairembi imagi
turel hiden mapa aduda mafam saduna khami adumna ima mahakna turel sangjau mapal aduda leptuna leiringaida Sanarembi ado tara sindamba loiduna sarai fi hongdokli aduga chatnaba thaurang tawri igi yum adudagi nungsina amuktang yenglaga khuruk khudak kunduna khoirammi aduga asumna haijai he igi yumdo pok nangdi aigi mongba sangaini nangi narum thupna laibak thibi aigi punsi asi nauna mayol songkhibani asumna hairaga hikna kappi kapkhai kaplaga amuk wangu khunbo ko libi Tampha lairembi imagi sana sangai lairiba adomda onsillaga khuru khudak kullaga khubak ani lonatuna asumna amuk haijarai wangu khunbo ko libi Tampha lairemma imawu yamjeng laibak thibi namumna matam khara ima nangi na saikonda leijaba phangba tangjabi uri kumna manak nakpa upal thirakpada ima nangi khunbulin asauba sida yesaba fangjabasi handak mapok sigidi laman tonduna leihoragani ye ima nangi na saikondagi tara sindam laga laije ising thaktuna taibong oibi nasugi punsi asi naunga mayol songkhibani asi hairaga Sanarembi ado hikna kappi ahalgi saklo lauribi Tampha lairembi imadi taibong oibi Sanarembi gi mawa heitabada thamoi peli masel makna nama ibema Tampha lairembi imado aini asi hainninglabani adubu matang sadi khalli lairembi imadi apen bahaibadu oiri taibong oibi manadi ahalgi matam oiribido Tampha lairembi imani haibadi khangjaba natti matamnadi asum hokjinki thengjinkiba tari haiduna numit angan mana leiringaida yum yongnaba haiduna salhaudaba yari khan Tampha lairembi imana Sanarembi do themjinbiri masu maben ani ado ngaihak pukmen pauminaraba matung turel laija mapal aduda thorakli lairembi imana hirubak manung aduda yauba nau adu paikhatlaga hi ado Sanarembi bu tonghallaga hi adu honba horakli wangu turel laija irol nung aduda ingna sikna ithak ipom hauba horakli lairembi mana honba higi tanthada himai sumge khan malangma masu wangu turel aduda silakli hi adugi himai ado kige moirang maikei panglakli wangu turel adudagi maril aduda hi ado ingna liyamna laiji ipak iyai thak aduda nganu kangana tauduna chatpugumna hi ado machatli lairembi mahakna leptana hi adu holakpana wangu khun adu leihori loktak isamapan horakli sarangna pomai tubalam haikrakna di saujinsa loktak pat pu yorakli loktak mabu obada mitlu pirang ihaungai mabudok sauren ado ningsingna i aroiba oina masu mapu unakhiba ado isuna honba higi tanthabu ipuna karigi khangloi haikhiba ado laptakna kauren sanna kunba manbugumna loktak ipak iyai thak aduda leiriba thanga karang singjaudo urakli madu urakpada mahakna leiriba yungi mapa ado yaugadaba yamaktre haiba Sanarembi ado khangba ngamli hi adu tongna mitlu pirang adu ihauri leptana hi ado kholakpana loktak khongbal yorakli Sanarembi adu loktak khongbal tamna kangphal aduda karakli hi adu mafum saba amada khami lairembi adugi makhong paiduna Sanarembi ne khoiramjai handak mapok asigidi ibe nangi laman tonsinjari nasu oibi aibu tekta kaida yum yawna thinbirakpa nasu ne ibenbu kari wahai hairaga nasugi thamoida phauriba ponamak asi paudam sigini iben haining banadi sabunsa Tampha lairembi imana hairi ngasidi isuna ingna sikna nayum mongu maran yaida tangdu leitana khuya tu sitna leiba ado ngamjaroko laman haibudo haihaide isu Sanarembi na amuk hairi ngasi isu iben ani kainaramdai mikup asida iben gi magunsi nasu oibi aigi ifamda mamal yamba asum helakli
nasu oibi aisi iben gi thausan dagi laibak phabi haibado oijage ko iben asi hairaga Tampha lairembi imagi makhong paituna Sanarembi adu khoiramjai mitlu piranga loinaduna Sanarembi gi matau adu ubada Tampha lairembi ima ado laiba yaraktre Sanarembi gi mitmang aduda ahagi matam oirabi saklon laurambi Tampha lairembi ima ado magi asengba saklon aduda langlakli ima mahak ado fajakraba nupi amagi phibamda onthokri khoirom momon minok amaga michana leptuna lairamli madu ubada Sanarembi ado hekna kablakli mahak haujikti khangba ngamli telaba matam khara sida mahaka punna laiminarambasi matik laibi Tampha lairembi imani haibado lairembi mahakna thauja lanbu kubiri mahaki masak maming ado taglakli aroibu oina lairembi ima mahaka pukmen paumen naramlaga wangu khunbu maikei pangkragi hairakli Tampha lairembi ima ado naupai wagai hi adu honduna wangu taba doktak maril aduda pangkri Sanarembi ado hekna kappi masil aduda soli wangu khunbu konbi Tampha lairembi imawu taibang oibi aidi imagi asengba khangludabana haigadaba wana haihauda hairoidaba wana haikiba lairabasu apangmana naini khanna ngakpiyo ko ima lairembi mahakti hi adu hona Sanarembi gi mityang wangmada lankri Sanarembi mayum maikei tamna lakli konthong lansilakli mapaga maupaga mangol aduda phumbang naduna famag lairammi matam aduda Sanarembi na baba moramba asi haiduna kaurai masagi mapaukhul tabada wangamba ado tu sungkhiba khangodi mahaksu khangli ngasidi tasengna matam kuina tarudraba masagi khonjel ni haibado moramba amadi wangamba ado mangol lomdagi yengthoklubada Sanarembi sangakpa adu uri morambana ise wangambana ipagi be ma Sanarembi mitlo piang ihauna wangamba masabu uraga kappi Sanarembi na baba nasa halakli baba nasa gena basu phari baba mafam amada nasa matam khara laire baba Sanarembi gi anaba phari tabada moramba amadi wangamba ado pungak ngakri Sanarembi na mangonda ayingda thokiba thagdoksing ado mahaka masak manabi nupi amana mahaki makhauri saram ado metkibani haiduna moramba amadi wangambai mafamda loinamak tamli matam khara wanguda Tampha lairembi ima mahaki masaikonda lairakpa lairembi mahakna mahakpu hibu honuna thimbirakpa wari pumba ado mapa amadi maupagi mafamda loinamak amatji thada libiri wangamba mahaki mamangda ibudo moirang thangjing laktuna masanupi numit taret ni gi manungda lakani haiba ado tamli mapa masa anina sakmanabi fatrabi thawai ama mahakpu saduna lairi haiba macha Sanarembi gi mafamda loinamak tamli Sanarembi su wakhal tari sakmanabi aduna ai Sanarembi ni haikiba ado mapa masa ahum ado wa tanai fatrabi thawai adugi mathakta kaidobu yabage haibado amaibi tamugi wa ama ngaikiji hainari fatrabi thawai ado ahing hanjilaktri hairi Sanarembi su mata kusumgi nakta chatli Sanarembi mafamda mata kusumna thengnakiba thagdoksing ado loinamak hairammi mata ubada kusum ado hekna kappi sining chita hingaurabi maki wari pumba ado mata Sanarembi mafamda loinamak liri fatrabi thawai aduna arababu asuki matik nungsijaba khambanjaba kusumna amatji thadana loinamak lirammi Sanarembi ado thabak yairi fatrabi maki maming manabi thawai aduna arababu mityeng sangita bada arabadi thokiba thogdoksing asigi maramda karimata khangdri wari sing asili nabagi damak asengba asi khanganaba tanjasu amukta fangdri kusumna Sanarembi gi mafamda hairammi Sanarembi nungsathiri
kusumna thengnakiba thawdoksing adugi maramda loinamak liri Sanarembi ado hena akiba farli adubu kirabasu soidana mayoknagani thengnakiba fatraba thawaising asi maru fangna muthataba yade muthatnaba hotnabasu tai khannai kaidoba yabage haibado tare tara thokna khannai makoi ani ado Sanarembi na hairi ita kusum kaidosigi fatanungda thokringai sida kainomdi tahobana summi ta arabaga amuktangdi unaraga hayobana summi fatraba thawai sigi maramda kusumna amuk hairi ita ai ngasi haye ngasida ta arabaga amuktangdi lanchen batawraga unanaba sinaba tawragi aduga hainingba ado loina hairo Sanarembi asumna makoi ani ado wa kaya ama khannai asomdana ibudo moirang thangjing laibungda amaibi tamuna thangjing laibu tairammi Sanarembi hoigi imung manunggi awa ana kokpiyu haijirammi ibudo moirang thangjingna fatrabi thawai adubu tanthoknaba lambi taklakli ibudo mahakna penbiduna mahaki koyet thakta thetpa kwaklai sarong ama malang nungsitna humduna amaibi tamugi khubak aduda pop laung tarakli amaibi mahak ado tawriba sing ado loinamak khangni thangjing laina piba kwaklai sarong ado Sanarembi hoigi imung aduda sinau haibigi mawongda inkit tawrai amaibi tamu ado nungthil aduda Sanarembi hoidala ammi amaibi tamuna mapa masanigi mafamda kwaklai sarong ado sinari aduga mafam sana thongjilda thetlu tinmu laimu fattaba sangdanaba hairammi Sanarembi su halakli lakli haiduna wangamana pawdam lamli Sanarembi su fatraba thawai aduna punsi pi khamnanaba amuk soidana hotnarakani madugidamak seksindaba yadi hairammi ibudo moirang thangjing haraubasina maram oi fatraba thawai asina he tongba ngamdribani fatraba thawai asina ibudo mahakna harauringai matam masidadi pangan thauna mayeng loina takhini tawbatabu thangjing harauba loikrabadi maki mangkraba matik mayai sing ado soidana hanjilakani maki matik mayai asina mayeng taringai thawai asibu maru fangna muthataba yadi wangambana amuk hairei adudi kamdoni ima aikhoina kaidoba yai thawai asibu manghanaba amaibi tamuna ngasi aina piriba kwaklai sarong asina yum asida lairingai fatraba thawai sing asi amuk hanna yum asida changbani ngamloi tawadabu masi thetli haiduna thawai asina tuminna kaidongnungda laithokloi aduna chekshindabadi yadi thawai asi matik laibini aina hanasu haikrabadi ngasi gidi imasu hankragi mathang amuk kaidoba yabagi haibado amuk singu lei paulawraga aroyo pankhai amadi lainaba aroiba lai amadi jingnaba hotnarakki asi hairamlaga amaibi tamu ado thangjing laikol panglakli wangambasu awaba marak asida masana tekta kaida yumda halakpa sigi khalurabadi yamna nungaijrammi numit asigi numidang wairamni Sanarembi ado mahaki ningol ka aduda mahakna sabal loisilamdraba sarai fising ado saba hauragi numidangi sara adu ngana thongdoklagi khalli mapa masa makhoi ahum ado sakum aduda Sanarembi na sak thongna wari kaya amusu sanarammi kaidoba yabagi haiduna tara thongba loiratuna haujikti makhoi ahum ado punna saminari yumgi kupnom adu loiduna maki ningol ka aduda Sanarembi ado sarai pi saba horakli fi adu sana arabagi maramda thoina khalakli thawai fatabasigi khalurabadi makoktum sai fi sana tarang amadalai masa ado tumning mana khap singba horakli haina kangthol makhong aduda ngak nga thaduna tumthakri tumna mahak ado mang amamangba horakli mahagi khomlen manglan sa aduda ayang lai mapan thoibi imado khongdoirakli aduga singu mapau pirakli khomlen manglan sa aduda singya ama urami wari asigi 33 suba saruk ado matang loisari
Wari asi pathokjaba matamda soiki lankiba kaya yaorabasu mayamna ngakpiyu. Wari asigi makha kari karam oirakpa Sanarembina fatrabi thawai adabu karam mayok nakiba haibado mayam punna ngaiminarasi.